төрүүллэр дьоллоохтор. Аммабын, дойдубун туойабын, арчылаах хоһооммун аныыбын, амарах бар дьонум аатыттан алгыстаах эҕэрдэ тиэрдэбин. Ийэлии, сып-сылаас иэйиибин, ис куппун арыйан кэпсиибин, итиикэн төлөннөөх тылларбын иһирэх илдьиппэр тиһэбин. Ханна да тиий, булбаппын син биир хайа да ааттаах улуукан дойдуттан хомоҕой хоһоон хоту хоһуллар, харааста уйадытар сир үтүөтүн. Арыт ахтылҕан кутаата умайан, аймаһыта долгута ытыллар, Аммабын, дойдубун суохтууртан арбы-сарбы курус күн ааҕыллар. Оччоҕо сэмээр харахпар көрөбүн, оҕо саас сырсыбыт сыһыыбын, оччугуй бэйэм улааппыт эбэбин, оһуор таас симэхтээх кытылбын. Кэлэбин дьэдьэннээх алааспар, харыс тыал сиэттиспит хочобор, хаамабын сир сиигэр сууламмыт хатыҥ бас суогунуур чараҥмар. Чахчыта да, Аммаҕа төрүүллэр, айылҕа мааныта дьоллоохтор, этиэхтэн кэрэмэс талааннар, эгэлгэ дьоҕурдаах саарыннар. Ол курдук күндүгүн биһиэхэ, олохтоох хас биирдии киһиэхэ Аммабыт ытык сир биһигэ төрүт.